kanu kawa poi nhtoi masat asak kaba sai kaji kawoi ni hte machyi makaw hkrum nga ai kanu kawa ni hpe sa du kawan n-gun jaw akyu hpyi ya lam ramma ni galaw nga ai shiga. Nawku Hpung kaw na masat da ya ai July 26 ya shani ang ai san pra ai Jaw Kim hte Ana Yana poi nhtoi, chyeju madu kanu kawa ni hpe shakawn shagrau ai poi nhtoi masat hku nna, asak kaba n jin n ngut sai kanu kawa kaji kawoi ni hte machyi makaw hkrum nga ai kanu kawa kaji kawoi ni hpe sa du kawan ai n-gun jaw akyu hpyi ya ai kumhpaw kumhpa ni hte sa du shakawn shagrau ai lam ramma ni galaw nga ma ai. Laishu Sara Daw Sasana Kawng Hka Jau Ginwang ramma ni hku nna mung, July 22 ya shani hta kanu kawa poi nhtoi a matu asak kaba nna n jin n ngut sai kanu kawa kaji kawoi ni hte machyi makaw hkrum taw nga ai kanu kawa kaji kawoi ni hpang de sa du kawan n-gun jaw ai kumhpaw kumhpa ni jaw nna, hkungga shagrau ai lam galaw lai wa ai. Ginwang up Wa Jau Paw Kareng La Tawng kaw nna mung, ramma ni hte rau sa kawan katsan, chyoi pra hkum jaw, akyu hpyi shaman ya ai lam galaw lai wa ai. Dai hte maren, Laiza Jau Ginwang hpung masha ni kaw na mung, July 23 ya shani, Wa Jau Maihke Lazum Lung Wa hte rau, asak kaba sai hte machyi makaw hkrum nga ai kanu kawa kaji kawoi ni hpe sa du kawan akyu hpyi shaman ya ai lam, chyoi pra hkum sa jaw ai lam ni galaw lai wa ai. Myitkyina Saint Francis Xavier mama tai jawng num ni kaw na mung, July 23 ya shani, Aung Myin Ta mare kaw mama ni yu gawn lajang da ai asak kaba sai adwi gumgai ni hpe sa du kawan akyu hpyi ya, ginsup pyaw woi ai, yungwi mahkawn ni shangwi shapyaw dan ai hte, kumhpaw kumhpa ni shagrau jaw ai lam galaw lai wa ai hpe chye lu ga ai. Anhte Myanmar mungdan na Catholic nawku hpung gaw, July 26 ya shani hta kanu kawa shagrau poi masat hpe galaw nga ga ai. Chyoi pra ai Maria kanu yan kawa, San Joakim yan Ana hpe hkungga lara shakawn shagrau ai kaw nna, kasi kamang len la nhtawm, ndai poi nhtoi hpe galaw ai lam rai nga ai. Karai Kasang a tara kanu lam 10 hta na, tara lam mali hta e, na a prat galu u ga, nnu nwa ni hpe hkungga lara di u, nga ai tara lam hpe tat tut hkan shadik shatup nga ga ai re. Ndai lam gaw, kunding hku ni myit hkrum kahkyin gumdin nga na lam a ningpawt kaba mung rai nga mali ai. Kanu kawa ni hte asak kaba sai ni a shaman hkam la ai, shanhte a shaman hkam hkaw ga hkam la ga ai. Anhte a myit masin kraw dung kata hta tsun dan n lu hkra kabu gara ga ai re. Shaman hkam la ai hte kanu kawa ni kaw na mara rawt dat ya ai hpe mung hpyi lajin la nga ga ai. Kanu kawa masat poi hta shangai chyinghkai kanu kawa ni hte rau, wenyi kanu kawa ni hpe mung shalawm let, chyeju dum hkungga shakawn shagrau ai lam rai nga ga ai law.